urabona umuntu Imana ikamuha ubwenge, ariko aho gukoresha ubwenge ibyiza bituma isi imera neza abantu bagubwa neza, ariko akagira ubwenge bwo gukoreshwa n'umugwaneza agakora ibibi. Haleluya. Agakora ibinyuranye n'umugambi w'Imana. Haleluya. Ubwenge bwawo ngo bakunzi bahore CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Rero imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Nje imbere yawe Mwami Imana ngushima ubugira kandi mvuga urukundo rwawe, mvuga imbabazi zawe n'imbaraga zawe, mvuga ukuntu witwararika abana bawe Mwami Imana, twitwararika muri byose. Nta na rimwe Mwami wigeze uvuga kuzotureka twenyene muri no rugendo, ariko warivugiye wowe ubwawe ngo nzobana namwe, nzoshigikira, nzobagwanirira, ndabapfumbase mu kiganza cyawe, nta na kimwe kibasha kubankurako. Rero mukunzi mwiza, reka abana bawe tubwire umwete n'ishaka ryo kugendana nawe muri byose. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje, n'icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Abanda bisende ndabyizeye kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo izera Imana kuko niyizi kazoza kawe. Haleluya. Kuko Imana yacu ihagarara mu itanguriro. Haleluya. Ikamenya ibiri mu iherezo. Rero sinumva ahandi hantu na hamwe dukwiye guhungira. Sinumva undi muntu n'umwe dukwiye kwizera. Sinumva ko wokwizera inkomezi zawe, sinumva ko wokwizera ubwenge bwawe, sinumva ko wokwizera ubutunzi bwawe, sinumva ko wokwizera imiryango yawe, ariko uwo kwizerwa n'umwe ni Imana nzima. Haleluya. Iyo ifise ubuzima bwawe mu kiganza cyayo, iyo ivuga ngo baho ukabaho, iyo ivuga ngo pfa ugapfa, iyo ivuga ngo komera ugakomera. Haleluya. Imana dukwiye kuyubaha. Amen. Dukwiye kuyubaha, dukwiye kuyitinya, dukwiye reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma muri Yesaya igice cya 44, dusome kuva ku murongo wa 24 dushikane ku murongo wa 28. Haravuga ngo uku ni kuhora havuze umucunguzi wawe, wakubumvye uhereye ukiri mu nda, ati ni jewe uhoraho ndema byose, naguye ijuru ndumwe, ngaranzura isi. Hari uwo twari kumwe, indagu z'abanyabinyoma ndazihindura ubusa, abafumo nkabateza ibisazi. Subiza inyuma abanyabwenge, ubwenge bwabo nkabuhindura ubupfu. Nkomeza ijambo ry'umusabyi wanje, ngashitsa inama z'intumwa zanje. Mvuga ibya Yerusalemu nti bizokongera kuhaba, n'ivy'ibisagara by'Ubuyuda nti bizosubira kubakwa, kandi nzovyura ahasenyutse haho. Ndabarira ibenga nti kama, kandi nzokamya inzuzi zikujamwo. Mvuga ibya Kuro nti n'umwungere wanje, azoshitsa ibyo ngomba byose. Nkavuga ibya Yerusalemu nti hazokubakwa. Nkabarira urusengero nti itanguriro ryawe ruzoshigwaho. Amen. Umva Imana iri kwirabwira abanyisiraheli. Iri ryari jambo ribwirwabo, ariko natwe uyu munsi nk'abana b'Imana bizeye Imana iriko yatubwira natwe. Haleluya. Iki gihe ryabwirabo Imana iravuga ngo uku niko uhora havuze umucunguzi wawe. Haleluya. Imana iri kwirakubwira, Imana iri kwirabwira ubwoko bwayo ngo ndi umucunguzi wawe. Haleluya. Imana niyo yaducunguye, idukura mu rupfu idushira mu bugingo. Haleluya. Ngo wakubumvye uhereye ukiri mu nda, ati ni jewe uhoraho ndema byose. Urumva ninde muntu yomenya ingene Imana ihuza utuzi n'akabuto bikavamwo umuntu? Imana niyo irema umuntu, ingene umuntu aba develope mu nda, ingene bigenza nta ubizi, ingene imeza. Urumva umutwe w'umuntu umenga n'urujo ariko rukavamo umushatsi, inzara umenga ntizigira imizi. Urumva ikintu cyose kiri ku muntu Imana nizi ingene yakiremye. Haleluya. Systeme y'umuntu yose Imana niwe ni Imana yizi. Haleluya. Urumva niyo yakuremye, niyo yakubumbye, niyo yakugize uko, niyo yaguhagaritse uko, uri mugufi, uri muremure, uri umunyabwenge, icuri cyose ni Imana yakikugize. Haleluya. Rero ushima Imana, uyishimire. Haleluya.
nguko ni kuhora havuze umucunguzi wawe wakubumbye uhereye kiri mu nda ati ni jewe uhoraho ndema byose ngo naguye ijuru ndumwe. Haleluya. Ninde yafashije Imana kurema ijuru? Uyu munsi abantu twigize ibikomeye, twigize ibihangange, turiko turahindura amategeko Imana yashizeho, twigira ibyo dushaka. Ninde yafashije Imana kurema isi n'ijuru? Ninde yafashije gukora ibyo tubonesha amaso? Umuntu wese ntiyabisanza. Twese twabisanza, ntituzi ngene byaremwe, ntituzi igihe byaremewe, twaje tubisanga. Haleluya. Imana iri kwirabaza. Imana iri kwirabaza. Ninde yayifashije kurema usanzura ijuru? Haleluya. Ninde yafashije Imana kurema umuntu? Haleluya. Ninde? Ngo ranzura isi, hari uwo twari kumwe, indagu z'abanyabinyoma ndazihindura ubusa. Ukabona umuntu ariko aravuga ivyakadoza ku muntu, ariko araragura Imana ngo ikabihindura ntibinashike, ntibinabe, ibihindura ubusa. Murumva ngo ubwenge bwabo nkabuhindura ubupfu. Urabona umuntu Imana ikamuha ubwenge, ariko aho gukoresha ubwenge ibyiza bituma isi imera neza, abantu bagubwa neza, ariko akagira ubwenge bwo gukoreshwa n'umugwaneza agakora ibibi. Haleluya. Agakora ibinyuranye n'umugambi w'Imana. Haleluya. Ubwenge bwawo ngo ibuhindura ubupfu, ariko umuntu yemera agakoreshwa n'Imana. Haleluya. Akoreshwa ibikomeye, akoreshwa bizanira inyungu isi, ariko umuntu akoreshwa n'umugwanizi akora ibyonona isi, akora ibinyuranye n'ubugombe bw'Imana. Haleluya. Ariko ubwenge bw'abanyabwenge by'ukuri, ubwenge buva ku Mana bukora ibyiza. Haleluya. Haleluya. Ariko bipfu ngo Imana bihindura ubupfu. Haleluya. Ngo abapfumu nkabateza ibisazi. Ibisi no kurigana nabivuga ngo nkomeza ijambo ry'umusavyi wanje, ngashitsa inama z'intumwa zanje, mvuga ibya Yerusalemu nti bazokongera kuhaba, n'ivy'ibisagara by'Ubuyuda nti bizosubira kubakwa. Imana igaca mu kanwa k'abahanuzi bayo. Haleluya. Abahanuzi ibyo bavuze Imana ikabishitsa. Haleluya. Ubuhanuzi bwinshi tubona bwahanuwe kera, ariko uyu munsi turiko tubigenderamwo vyose. Haleluya. Yerusalemu bahabumbura, byari byaravuzwe ngo ntawe rizosigara rigeretse kuri rindi, ngo ariko ngo nzobagarukako. Haleluya. Ngo nzosubira ngaruke ndahubake. Nimuzi ko Isirayeli yafuditse kuri karte y'isi, kandi abahanuzi b'Uhoraho bari barabihanuye. Ariko igihe c'Imana kigeze, Imana irasubirira bakusanyira bazana, irasubirira irubaka igihugu kibaho, kiba igihugu gikomeye kivugwa mu isi. Haleluya. Kuko Imana nyene ingabo yari yarabivuze. Haleluya. Nawe uyu munsi buntu w'Imana hari amasezerano ryamanye. Bizere. Hari n'isezerano n'ubuhanuzi dufise buri mu ijambo ry'Imana. Bwizere n'ubwukuru buhagarare kubisengere, kuko Imana izobishitsa. Haleluya. Imana izobishitsa. Aravuga ngo rero ngo Yerusalemu ngo bazokongera kuhaba. None ntibongeye kuhaba, uyu munsi ntibahaba. Igihugu cyabaye kireye muri 48 kirahari. Kwera Imana yari yarabivuze. Haleluya. N'ivy'ibisagara by'Ubuyuda bizosubira kubakwa. Ibisagara by'Ubuyuda byose ntibyasubiye kubakwa, ntibihari. Haleluya. Ngo kandi nzovyura ahasenyutse haho. Haleluya. Ibisagara byari byarasenyutse, ibyari byarapfuye, Imana irasubira bihagarika. Haleluya. Ingenda kubwira navuze ngo iri jambo ryabwirwa abanyisirayeli, ariko uyu munsi natwe nk'abizeye Imana iri jambo riradukorera, iri jambo turaryizera. Hari ibyacu byasenyutse, hari ibyacu byononekaye, hari ibyacu, ariko tumenye ngo Imana, haleluya, iravuga ngo nta mugoro, ngo nta mavi yamfukamiye azokwigara kugwa n'isoni, kandi ngo nta n'uwankoreye ngo yikorere amaboko. Rero ibyo uri kuracamo, ibyo uri kurabona, izera Imana izobikora, nta kintu na kimwe Imana itazoshitsa. Haleluya. Ariko gusa ushikame, ushira ubwoba, uyizere. Haleluya. Izohagusubira, iguhagurutse, izogukomeza, izogushigikira muri ibyo byose ubona bisa nk'umusozi imbere yawe. Ariko Imana ikorera ku isaha yayo, ndikorera ku isaha y'umuntu n'ibyifuzo byayo, ariko ikorera ku gihe cyayo. Haleluya. Kandi igakora ibyo ishaka, ibyo ubona ko ari inyungu kuri twebwe. Haleluya. Haleluya.
ngo hazosubira kubaka kandi nzovyura hasenyutse haho ngo ndabarira ibenga ntikama. Haleluya. Hari ibyo ubona byabaye nk'ibenga imbere yawe, Imana ishobora kubikamya akanya gato. Hari ingwara zabaye nk'ibenga, hari ibitero bitandukanye byabaye umusozi imbere yawe, Imana ishobora kubicecekesha bigaceceka. Haleluya, haleluya, bigaceceka. Kandi nzokamya inzuzi zikujamwo, mvuga ivyakuro nti ni umwungere wanje azoshitsa ibyo ngomba byose. Haleluya. Imana yahanuye kura atarabaho. Haleluya, kura atarabaho, ataranavuka. Iravuga ko ari umuntu azoba yitwa Kuru, azoza kusubira akubaka igisagara cya Yerusalemu, agasubira akabyura ingoro y'Imana igasubira kubakwa, ibyo nonekaye byose Kura akabishitsa. Kandi uyu ntiyari no mu bwoko bwa Isiraheli. Haleluya. Ariko Imana imuvuga ko, haleluya, Imana hari ibyo kuvuga ko, hari ibyo imvuga ko. Mana ndasenga Imana data rwira byose ngo ibyo wamvuze ko byose, ibyo wavuze ku banje bose, ndasenze ngo Mana umwete wawe ubishitse. Ndagusengera nawe ngo ibyo Imana yakuvuze ko umwete w'Imana ubigushitse ko byose, atana kimwe kivuyemo. Haleluya, haleluya. Ibigushitse ko we gusa usabwa ubwizigirwa, usaba kwihangana, usabwa kurindira, usabwa guturiza munsi y'ibirenge by'Uhoraho, usabwa guhorora imaso. Haleluya. Ntiwivangatiranye, ariko wowe uvuge ngo Mana ndagutegereje, Mana ndakurindiriye. Haleluya. Hari umuririmbyi yaririmbye ngo Mana ndategereje gusingira ibyo wambwiye, ni kenshi nakumvise umutima wanjye urakwizera. Mwami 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 ndategereje kwakira icyo wambwiye, ni kenshi nakumvise umutima wanjye urakwizera. Izera Imana. Hari ibyo Imana yakubwiye usenga, hari ibyo Imana yakubwiriye mu ijambo, hari ibyo Imana yaciye mu bahanuzi kubwira, byizera. Haleluya. Ubiteramire, ubisengere, uyibutse ngo Mana waravuze. Haleluya. Uvuge ngo ndategereje kwakira rya sezerano, ndategereje kuri bamwe. Haleluya, haleluya. Imana izobigushitsamo byose atana kimwe kivuyemo. Amen. Urumva ngo mvuga ivyakuro nti n'umwungere wanje azoshitsa ibyo ngomba byose. Urumva Kuro yashitse umugambi w'Imana wose yari ifise kuri Isirayeli. Imana ica muri Kuro arabishitsa. Haleluya. Nawe ntuzuzi ushobora no gukoresha, ishobora gukoresha n'ubutiyumvira, ishobora guca mu nzira utiyumvira. Haleluya. Nawe kwiyumvire ko umwansi wa Isirayeli ari we yoshitse isezerano ry'Imana. Haleluya. Imana ikora ishaka, ikoresha bigomba. Amen. Umusavyi wayo kura arabikora, atari bwabeho yari yarahanuwe, ariko Imana irabishitsa. Haleluya. N'umwungere wanje adoshitse ibyo ngomba byose, nkavuga ibya Yerusalemu nti hazokubakwa, nkabarira urusengero nti itanguriro ryawe rizoshikwa. Akavuga ko Yerusalemu izosubira kubakwa. Haleluya. Akavuga ko n'urusengero rwa rusengero babomora n'ubu ntirurubakwa, ariko ruzokubakwa kuko ni Imana yabivuze. Haleluya. Imana yarabivuze kandi ibyo bizoba. Nawe hari ibyo ubona umengo ntibishobora kuba, nukuri ko abiraba, ukabiraba hakaba n'ibicantege, ndetse n'abantu bakabikubwira ati we ubona byoshoboka gute, ubona inzira yova hehe, inzira yova hehe. Ariko inzira z'Imana zirenga igihumbi. Haleluya. Mwibuka ubwoko bwa Isirayeli buva muri Egiputa, bavuze ati yo turapfuye. Mose bacaka kumutera amabuye ati ducahe ikiyaga ngeke imbere yacu. Imana iravuga ati abantu ntibazi imbaraga zanje. Haleluya. Ntibazi imbaraga zanje. Imana iravuga ati Mose rambura iyo nkoni. Haleluya. Ni wiyumvira inkoni, eske inkoni yoshobora gukora ikintu? Ariko ni jambo ryanye ni jambo. Haleluya. Ryabwiye ikiyaga kica inzira. Haleluya. Nawe hari ibyo ubona, hari ibyo ubona ukabona bidashoboka, ariko hariho nyene ijambo. Haleluya. Hariho nyene ijambo bitegeka. Mwibuke wa muntu yari amaze imyaka 38 ku kidengeri. Haleluya. Imyaka 38 bantu b'Imana ni myinshi. Umuntu yicaye ni myinshi, umuntu yicaye adashobora kubuja. Ngira naho bo muvura gakira
yobanza kugirirwa kine, yobanza gusubira kumwigisha gutambuka, boshobora. Ariko ijambo rya Kristo, haleluya, haleluya, ijambo rya Kristo ryaragiye mu misokoro, rigenda mu mitsi, rigenda mu magufa. Yumva inkomezi ziraje, haguruka wikoreye ikirago cawe utaha. Haleluya. Imana ntawitira inkomezi, ntawitira ijambo, ntawitira ububasha, ni nyene ububasha bwose. Haleluya. Ikintu cyose kiramwumvira. Rero ndaguhumuriza nkubwira ngo komera. Haleluya. Ubu yabivuze niyo kwizerwa no kwikora izobikora. Imana yo mwijuru ibantera umugisha. Data uri mwiza kandi ugira neza. Sindabigwa kugushima no kugushimagiza, sindabigwa kukuntaza no kugukengurukira. Mana ndisengera sengera bene data bose ngo bashikame bashira ubwoba, kuko wavuze n'uwo kwizerwa ntahindurwa n'ibi. Ibyo yavuze byose arabikora kandi akabishitsa. Mana ndaguhezagiye, Mana ndagushima, Mana ndagukunda, uri mwiza imisi yose. Nta micubahiro cyose kiri cawe, mu izina rya Kristo Yesu nsenze gutyo, amen amen. Mugira umunsi mwiza, mwarahezagiye.